una sola meta: llegar al gusto de nuestro público sonidero en toditos los rincones de nuestro estado. Y gracias a Dios y a todo nuestro público, nuestros sueños se han hecho realidad. Una trayectoria con más de 2 décadas, conquistando gran parte de la República Mexicana, Centroamérica y la Unión Americana. Ahora somos el sonido del barrio. Sonido Machaca. Sonido Machacas de Lupe Méndez. Eres muy bonita, pero mentirosa. Engañas a los hombres, siempre con mentiras, mentirosa. Eres muy bonita, pero mentirosa. Creador de esta organización que ha puesto muy en alto el estado de Guerrero en el mundo sonidero. Una trayectoria con más de 25 años, conquistando grandes territorios y los más grandes escenarios en México y la Unión Americana. El sonido del barrio. Sonido Machacas. Sonido Machacas de Lupe Méndez. A partir de este momento, todos tus sentidos están a punto de sentir la máxima potencia del audio, el poder de la iluminación y lo más cautivante del mundo musical, directamente desde Tlaquiltepec, Guerrero.